Onde lajang bara hariko alah malam pulo alun jua na wa antan pulang lay. Sukatinyo se mambawa anak wa pai-pai mata mantang dumbuaknya jo makanan ko. Sabaluma dan calia-calia dari tadi ang duduk jo anak dan kini hari lalari pulo. masa iyo Sadari kini sugiro ang baranja Oko indak namua kapalo ang dan pijak. Tabek dari tadi jantung dalam manggalaga dan indak katuju punya minantu biawa. Ama muncung tolong dijago taburan sang wadeng di buenya bantu dulu nak pernah muda laki sajo lah sagar batundo. Hey amak gaek mangalo amak kamari indah tantu de amak dan serambat cewek dan amak curiga pulo dan hanyo ma otak sajo indah ado ma ese tadi kan amak lah dan balikan lape ditambah pulo pisang abui tigo suke tapi mangakini amak kasal mangece tolonglah mengerti amak sakete. Sabar dulu mak. Aku lang sabar-sabar ke siang ko ha. Lajang bara hari ko. Litawang di Minangkabau ko. Yo. Padu tidak boleh kalau malam. Apalagi berdua-dua. Semua mancoreng arang di kanyang dan lain tahu ang. Iya sabantale mak. Sabaluma Dan calia-calia dari tadi ang duduk jo anak dan kini hari lalari pulo. masa iyo Sadari kini sugiro ang baranja Oko indak namua kapalo ang dan pijak. Tabek dari tadi jantung dalam manggalaga dan indak katuju punya minantu biawa. ama muncung tolong dijago taburan sang wadeng di buenya bantu dulu nak pernah muda laki sajo lah sagar batundo. Hey amak gaek mangalo amak kamari indah tantu de amak dan serambat cewek dan amak curiga pulo dan hanyo ma otak sajo indah ado ma ese tadi kan amak lah dan balikan lape ditambah pulo pisang abui tigo suke tapi mangakini amak kasal mangece tolonglah mengerti amak sakete. Wadeng di buenya bantu dulu nak pernah muda laki sajo lah sagar batundo. Ajaku yo anak nurako tawa dana yo malah
pernah mudo lo mah. Ada nak pernah muda tu langsung gaek. Apa? Yo, kini kau biar pulang. Wang, pulang. Deh, modeko lah orang gaek zaman kini. Dan adai tak pernah dilupakannya.